E ma non solo ne composto, si sida down Indonesia, non rua Timoruan, ida sida down sirane capture loron ruanu rasin rua tukurua madrugada, iha area bemalai palaka suku sanire imposto administrativo Balibo, municipio Bobonaru. Nudar evidencia polisi unidade maritima prende minarai masa hatnulu rasin, nebetula husi bero aida hori transporta mai raimaran. Minarai ne sosa husi sida daun timoro nida ho inisial ADSI nebe hela iha palaka ho valor dolar atus hat resin. Sida daun Indonesia nain ruane es timoroan hela iha silawa matamboa ho inisial TP no MIMI. Polisi unidade maritima transporta kedas mai iha postu polisi maritima iha atabai no equipa servisu saudi atabai halo desinfectan molok sumete ba prosesu investigasaun kori entrega ba polisi servisu investigasaun kriminal Bobonaru atu continua loke prosesu investigasaun no haruka tama quarentena. Komandante polisi maritima Kompania Bravo atabai inspetur Sefi Pedro da Cruz ateten polisi unidade maritima consegue captura sidadaun sidane tamba apoio informasaun husi komunidade palaka. Perkalan ami. Ya mais menos ya 10 horas ami simu informasaun husi tenia komunidade nebe husi informasaun idane nebe berkalan hako kolokeres haunia membro sia ho haunia komandante postu nairua komandante postu beko ho komandante postu atabai amin halo ekipa tolu nebe berkalan ami horo ida tama iha tasilarang halu buska naba e buska aminia naba komesa 10 horas to 1 horas. 1 horas mak ami hetan itenia be negosia ilegal nebe ke fan minerai husi atambua Indonesia mai ha itenia area be malai palaka. Comandante Polícia Unidade Marítima, Superintendente Basílio de Jesus reconhece UPM menos meus ro, mas o comandante nem encoraja, nem membro sirato continua usa bero comunidade nian, hori controla atividade pesca no transação ilegal iha área marítima. Qual é a conaba meus ou facilidade vai iha serviço unidade marítima, e de verdade encata limita teves, meus de aquela suficiente para tu halo serviço máximo e tasi dalla hira na qualia va pubblicamente con nova condizioni na vita in frente pronto i denema ca i te ia i denema te esisti ma be dalla barca qualia ho condizioni sirene la sai ostacoli ida vai ha undare polizia marittima tu alcanza nini missione ia servizio mas a tudo andei te hao nen comando geral maka mais competência vai he ministério interior tutela ba ministério interior ori hare situação serene kar ki ta karak ezizi teni ni funcionamento serviço polícia marítima etasi ho máximo hao nen tanto comando geral ba to ministério interior tem que ir tua preocupação vai he serviços polícia marítima nian hodi asigura be segurança tasi nian. Evidência nesan minarai no rone, oras ne iaona posto polícia unidade marítima atabae. Napoleão Xavier Clementino Maia, Ziamen.